Ke le dumediše mabitsong a mararo, lebitso la ntate le la Morwa le la moya mokgethwa. Amen. Morena Modimo, ntate wa rona ka Jesu Kriste, ke a go leboga ntate motshegareng wa letsatsi. Modimo ya lokile, Modimo ya lerato, Modimo ya kutlwelo botlhoko, Modimo ya sa latlheng bana ba gagwe. Re eme fa ntate ka boingobo, re tseba gore Morena le Modimo o re lebeletse, ebile ke wena o re fang tsotlhe tse re di tlhokang. Re etelele pele ntate mo thapelonyaneng e khutshwane ye re e dirang ya letsatsi la kajeko. Ke go bitse maineng a mararo, la gago le la Morwa le la moya mokgethwa. Amen. Bana beso, letsatsing la kajeko ke batla re bolele ka lengwalo la Johane 19 verse 6. Phuthegong ka moka tse di ka dipharolaganyo tsa tsona mo lefase re a tseba letsatsing la kajeko di bolela ka crucifixion, le bolela ka papolo ya Morena wa rona Jesu Kriste. Mme ke batla ke buise lengwalo le motlhomong re tle re tlhaloganyane ge re ntse re tsamaya. Le buisega yana ya re baperesiti ba bagolo le batlhanka ba mmona ba goa ba re, Mmapole, Mmapole. Pilato a ba raya a re, mo tseeng ka losi le Mmapole, nna ga ke bone molato ope mo go ena. Amen. Seemeng sa rona sa beke se re gobane Modimo a ratile lefase gakaakaa, a ba a le nea Morwa wa gagwe ya tswetšwego a nnoši, gore mang le mang e a mo dumetšego a seke a lahlega, a be le bophelo jo bo sa felego. Morena Modimo yo matla otlhe, re kopa mogau wa gago gore se re se kopang o re direle sona. O Modimo ya sa latlheng dikhutsanyana, o Modimo o lerato, pelo tlhomoge, o Modimo ya sa feleng pelo. Re etelele pele mo lentsweng la letsatsi. Amen. Ke le dumediša lebitsong la tate le la Morwa le la moya mokgethwa. Amen. Re kope matšhidišo go tswa go wena tate wa magodimong, go thoba dipelo tše di hutsafetseng tsa rona le bao ba borena ba ba latlhegetsweng ke metswalle. Re re a mewa ya bona e robale ka khutšo. Mogau wa gago o re aparele, le bona o a aparele. Morena le Modimo, ke a go leboga. Amen. Modimo, ke kopa o mpalamiše koloi e o e palamišitšeng Morwa wa gago Jesu Kriste, a nna le maatla go fitlha Golgotha. Bosigo ba letsatsi la labone e ntse le bosigo bo bo lelelele mo bophelong ba Jesu Kriste mo lefaseng. O ne a gogagogwa mo mafifing, a kgopiwa, a wa, a tsosiwa ka nako ka tsosiwa ka ditlhako, a isiwa kwa pele ga lekgotla le legolo. Batlhabani ba ne ba na le Judase, a ba eteletse pele Judase morutwa wa Jesu Kriste. Ba supetsa tsela gonne o ne a itse tsela e ba ne ba tsamaya ka yona ka matsatsi le matsatsi ge ba ya kwa Getsemane. Ge ba tsena ka dilampi le dirumula, Kriste a ba botsa gore le nyaka mang. Ba re Jesu wa Nasareta, a re ke nna ena. Go netefatsa gore ke ena, Judase wa mosuna. Mongwe a re, this was a kiss of death. Nna le wena, how many times have we applied this to other people? Bosigong bo, between midnight on Thursday and 7:30 a.m. on Friday, Jesus was taken and questioned by many different people. A re boele mo lengwalong. Lengwalo le re between 5 a.m. and 7:30 a.m. Jesus a bo a le kwa felong ga Pilato. Before Pilato could question Jesus, baperesiti ba bagolo le batlhanka ba goa ba re, Mmapole,
Mmapole. Pilato a ba araba a ba raya a re, mo tseeng ka losi lo Mmapole, gonne nna ga ke bone molato ope mo go ene. Lengwalo la Matayo 27 verse 24 a re a tlhapa diatla fa pele ga batho a re ga ke na molato mo mading a mosiamio a go bone lona. Pilato gongwe o tshabela maikarabelo a gagwe a re boele kwa lengwalong, Mmapole, Mmapole. Ka Segerika ka Sejuta batho ge ne ba go tsaya ba go bapola ba ne ba go isa kwa thabeng ba go gogisa sefapano sa gago mme ga o tsena kwa le ba go kokotela mo sefapanong se o šwela mo go sona. Pilato ga ana choice, o gapeletšega go ba neela Jesu. Maikarabelo a padile. Pilato knew that Jesus was innocent. He didn't want to hurt the Jews. He didn't want to hurt his wife. Gobane mosadi wa gagwe o mmoleletse. O letse a ntse le toro a mo raya a re ke letse ke lora gore o seke wa dira sepe motho yo wa Modimo. Golola Jesu. Pilato wa palelwa gonne ga ana maikarabelo. Pilato o tswelela pele o gafela Jesu diatleng tsa baperesiti, batlhanka le sesole mo tseeng ka losi lo Mmapole, gonne nna ga ke bone molato ope mo go ene. Pilato o tlhapa diatla jaaka Mateo a bolela. Jesu o tswa ba mo rwesitse kgare ya mmitla a ralala Jerusalema. Morwa Modimo o ya thabeng ya sefapano. Morwa Modimo o kokotelelwa sefapanong. Ba tlala ka fa tlase ga sefapano ba mmogetse. When Jesus looked down at them and said, Father, forgive them. They know not what they are doing. Le fa modira boswele, Jesu o santse a ba kopela tshwarelo kwa go rara. Lengwalo la bobedi, lentsweng la bobedi, a re ga bolela a re, truly I say to you today, you will be with me in paradise. Jesu o ne a fegilwe le magodu a mabedi ene a le ka fa gare ga bone. Sefapano sa gagwe le se segolo se se fetang tsa bone ka tlhaloganyo ya batshwari ba Jesu le seperesiti se segolo. Ba ne ba itlhoma gore ba batla gore a bonagale go feta, kgante ke gone ge ba mo kuka go feta gore a phagame. Jesu o ba botsa potso ebile ga ba botse potso. O mongwe ge Jesu a sena ba ra re, truly I say to you today you will be with me in paradise. Ke ge nne o mongwe a raya Jesu a mo raya a re, monna o golotse batho ba bantsi. O golotse batho ba bantsi le wena o ikgolotse, empa ka jeko wena o palela ke gore o re golole. Re golole le wena o ikgolole gonne re tla tsaya. O mongwe a mo call to order a re, monna yo wa Modimo ga ana molao. Nna le wena we deserve the punishment, empa ene ga ana molao. So rona a enne gore re swela se re se swela ene ba ka be ba mo tlogela. Ke mo Jesu a mo arabang a mo ra re, today you will be with me in paradise. Monna wa Modimo o tletswe ke moya, monna wa Modimo o tletswe ke moya wa forgiveness le go itshola. Jesu o mo raya a re ka jeko o tla be o na le nna ko paradise. Lengwalo la ga lentsweng la gagwe la boraro, Jesu ga bolela a leba mo matshwititshwiting a ka fa tlase ga a lebelela o bona mmagwe mo gare ga bone a re mo go wena a re, Mom, this is your son. Then he said to the disciple, this is your mother. A re mosadi mora ke yogo, mora mago ke yogo. A re mo tlhokomele. Ba re go tloga ka letsatsi le morutwa a tsa mmagwe a ya go nna le ene kwa ntlong ya gagwe. Re bona batho ba tshwaragana, ba utlwana, ba
ba ira gore go nne le tlhokomelano. Jesu ga ntse gape o tla ka lentswe la bone a re ga antse utlwa ekete o kare o latlhegile, utlwa o kare o latlhegile, o kare Modimo ga sana sepe le ene, Modimo mo lebetse. A re mo go ena, a re my God, why have you forsaken me? Modimo wa me o ntebaletseng. Morena Modimo a re ga ke go lebala, empa ga mo arabe. Jesu o bone o kare Modimo o kgakala le ena, a re Modimo wa me ntlha o ka o ntebetse. Lentsweng la botlhano, Morwa Modimo o kopa metsi, o tshwere ke lenyora. O sala tsamaile go tloga maabane before midnight. Ba ntse ba mo kgarakgatsa, ba tsamaya ka ene, ba mo isa ka fa, ba tswa ka fa, ba mo tsenya ka fa, ba mo ntsha ka fa, a botsisiwa dipotso, a sekisiwa ke bagolo ba merafe. Fa a fetsa go nwa, Morwa motho a re it is finished, go phethegile. His suffering is over, his task is completed. Se Jesu a se tletse mo lefatsheng o se feditse. O feditse ebile wa tlhalosa gore it is finished. Nna le wena re apotswe sebe, nna le wena re tlhatswitswe sebe ka mmele le ka madi a Jesu Kriste. Go tswa mo go rona gore re a kae. Ge a fetsa o bolela lefoko la bosupa, a re Father, into your hands I commend my spirit. Modimo wa me mo matsogong a gago ke bea moya wa ka. Modimo o tlhalogantse tsotlhe. Mantswe a supileng a bue ke Jesu ka sebele. O bolela ke Jesu through God. A bolelwa ke Jesu through God. Ba re tsatsi la kajeko Jesus fulfilled his mission. Our sins are crucified. Dibe tsa rena di bapotswe, dibe tsa rona di sala ko sefapanong, dibe tsa rona di re tlhatswegile. Nna le wena Modimo o re bontsha gore re bana ba gagwe. O bolela ka sengwe a re Modimo a ratile lefase gakaakaa, a ba a le neela Morwa wa gagwe ya tswetšwego a nnoši, gore ya dumelago mo go ene a se ka ba a gwa, mme a bone bophelo jo bo sa felego. Bosigong botlhe o a gogwa Morwa Modimo bo giseditswe nna le wena. Morwa Modimo o kgwetswe ka mathe le dihuba ka ntlha ya me le wena. Kgare ya mmitlwa ya a e rwelego mo tlhagong, a tlhabiwa ke mebitlwa a tswa madi, ke ka ntlha ya me le wena. Re tshwanetse ke go ipotsa potso gore rona re tsaya karolo efe mo setlhogong se. Re teng mo gare ga batshwari ba Jesu Kriste. Morena ba itshwarele go ba ga ba itse se ba se dirang. Amen.